kodwa once livuthuluke lisuke emthini alisela msebenzi ngegama lika Yesu. Liyaqokelelwa kubaswena ngalo ngegama lika Yesu. Alilina xabiso igabi kalisukile emthini ngegama lika Yesu. Lithi kuze lihlale lihlaza igabi libe kanti lihlele emdilini ngegama lika Yesu. Yolanda sithi uYesu umdiliya ndim ke nina ndingabasela. Nina lisalihlambulukile lilizwe ndithethe kulo hlalani kuyo Yesu ngegama lika Yesu. Nina sanikhululwe ngenxa yelizwi uThixo ethethile phezu kwenhloko zenu. Yibambeni ningaliphumuli ngegama lika Yesu. Nina sanilandiwe phansi kwamanzi kwimimoya. Bambelelani ningayeki. Inamandla lento iyanina amandla ngegama lika Yesu. Ilizwe lithathiwe phezu kwenhloko yakho. Ungavuma uSathane alinde. Bambelela kulo ngegama lika Yesu. Ezi zinto zibonile ngamehlo wakho uThixo zenza kule ndawo. Bambelela kuzo. Ziyanceda sengekho imvuselelo. Zimane zikukhumbuza ukuba uThixo wayeke wenza oku kwaVile 7 ngegama lika Yesu. Yonke into ethathiwe kuwe ungakulindi iphuthume. Ibambe hlale emdilini, hlale emdilini ngoba ungekho unakwenzayo. Khona unoyenza uYesu engekho ngegama lika Yesu. Awakho amandla ayadinwa ngegama lika Yesu. Eyakho imigudu iphelele esithubeni ngegama lika Yesu. Kodwa ngoYesu singena kokuthengelwa khona ngegama lika Yesu. Ngoba ungumavula kuvaliwe ngegama lika Yesu. Yinkakaramba ngegama lika Yesu. Yinsimbi ehlezinye ngegama lika Yesu. Ngumafohla ngegama lika Yesu. Oh moya oyingcwele. Oh Jesus. Oh Thixo. Hlala emdilini. Ungavumi ususo ngegama lika Yesu. Ungavumi uphazanyiswa ngegama lika Yesu. Ibambe ingathi uyaphambana ngegama lika Yesu. Ibambe ingathi uyakaleka usindisa umuntu ngawe ngegama lika Yesu. Ithe kanti ukhona uThixo sigcinele bona emqhubeni ngegama lika Yesu. Noma bedlalile bebethunyiwe kuqala kanti uThixo bakhona sigcinele bona ngegama lika Yesu. Ubuyinduku esemqhubeni ngegama lika Yesu. Ngokuba sinethe bufihliwe ngegama lika Yesu. Ngokuba sikushaya ubusaphekwe emqhubeni. Ifikile ixesha lokuba uThixo akukhuphe ubone kwaVile 7 ngegama lika Yesu. Ifikile ixesha. Ifikile ixesha ngegama lika Yesu. Ngiyavuma unengekho kodwa lixesha lakho ngegama lika Yesu. Ngiyavuma unenhlungu ezodlayo umphefumulo wakho. Ixesha lakho uyinduku esemqhubeni. Ixesha lakho lifikile lokuba ushayine ngegama lika Yesu. Ngegama lika Yesu. Ngegama lika Yesu. Ngegama lika Yesu. Jesus. Jesus. Dinawari. Ngabantu ababethunywa kuqala badlala. Uyabona baba ngoku uThixo zabavusa zingonyama eziqwenzayo ngegama lika Yesu. Wena nozijonga ujonga isahluleki. Uthixo ujonga ingorha ngegama lika Yesu. Ujonga igiant
ngegama likaYesu. Athi akufundisi kodwa kukwindumo esemqhubeni. Oh Jesus, amenza ngapha bani kukwindumo esemqhubeni. Oh Jesus, uThixo wenza amadibana lendawo aphindwa umhlaba. Ukuba uvezwane lanxesha lifika ngayo imvuselelo, ubungazane lenza ixesha ngoba umkhangatho ubuphezulu, kodwa meva sitahliwe ukuze uvuke. Indlela igecile ukuze ushayine. Yabona isimeko ekuphekwa wena, uphekelwa abazayo. Yabona izinhlungu ekuphekwa wena, uphekelwa abaphambi kwakho. Moya oyingcwele, Thixo, uNkulunkulu, jonga. Sisakwenzeka isiphenga sengekho imvuselelo. Sisakwenzeka ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Yabona Thixo azonyulela bona akabavezi ukhethelo lusachitha, kodwa uthatha kudala behamba le ndlela bazotshayela. Njengoba betshayela uhlahlelwe wena indlela ngegama likaYesu. Gcina le ndlela uzokhumbula la mazwi, hlala emdiliyeni ngegama likaYesu. Kwanele mani wasizela, kwanele osolo kubalisana nenhlungu yakho, ixesha lakho. Jesus asimele ngenyawo siyathandaza siyakuthi oh Nkulunkulu. Yeah, my Jesus, my God. Hey, Rabakashaka, Rabakendelebokashaka. Tusabanye Jehova, tusabanye Nkosi yami. Abazwe bamba yendlela, abadimana basefe nasenkakini, Rabakashaka, Robokoshokolobosa, Yakalaboshentelebosa. Sentendaza ngiyafana kuyitandaza nomntu Nkosi mncede ngiyibambele ndlela noba zifike izinto encede Jehova ndihlale kuyo nyekelele noba kuyashukuma osaka phambili balela run for your life makashaka rabendele bokashaka rabos yandala bakabakeshendele bosaka. Hey, siyabulela bawo, siyabulela mhlengi wethu. Oh Thixo, oh Ngcwele, uyabathanda abantu babelani. Usenkingeni Jehova, usenkingeni. Sikhonile kwasemkhuleni, asizangabuka ukhona umlilo, ukhona umlilo. Khona umlilo zongashuka, khona amalanga azofuka, khona bazofuka ngomlilo. Kuthi ngeke nobiwile ayizuphela lento
Israyeli lithathileyo uni. Hlalani kuYesu. Hlalani kuYesu. Nina selincedakele. Ngalizwa lishunelweyo. Hlalani kuYesu. Hlalani kuYesu. Nkosi yami. Thixo. Ngiyawusalimalisa lelani. Jehova. Kuthathiwa kwabantu. Thixo. Kuthathiwa kwabantu. Kuthathiwa kwabantu. Nababalekisa sidinga ya Jehova. Asiphandulela kuwe. Thixo. Yini Nkulunkulu. Yini Jehova. Yini Nkulunkulu namandla. Yini bawo. Yini Nkulunkulu. Khona basafuka. Ufika isafeni sasaphumle. Amagwirha yasha. Kakelwabe. Ngoba wena mkhulu nokuhle. Kunelo sesweni. Fala amehlo akho phansi isandla sakho uvula inhliziyo yakho. Sengiyathandaza ngiyakothuka. Nina sele nincedakele. Mayilahle lendlela. Mayilahle lendlela. Ngamlibala Thixo. Ngamlibala Jehova. Uthi kwanika uDavide mbongo uYehova mphefumulo wami. Nako konke ngaphakathi kwami. Yonke into ngaphakathi kum. Imbongo igama lakhe elingcwele. Uthi xa iqhubekela. Ungayibali impatho yakhe. Ngiyalibala umuntu. Alibali into ezinhle asenzelwe kuThixo. Uyalibala umuntu. Apho atholwe khona. Athi xa selula isuka ingqeleka. Athuke kwalowo Thixo. Nina abantu babasefe ningayenzi loo nto. Ningayenzi loo nto. Ningamlibali uThixo. Ngabe ingane selingasekho. Usukhumbule izinto uThixo azenzileyo. Njengoba siphume ebusuku kanjena. Usukhumbule. Ungalibali. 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 No. Ungalibali mntu wakaSamfeni. Abanye bani bebencina kulelani. uJehova wabakhulu etshwaleni. Ungalibali. Abanye abantu babeka amaphala. Belala nge-drugs, bavuka nge-drugs. Uzungalibali. Uzungalibali. Thixo. Ngiyalibala umuntu. Akhohlwa izinto ezinkulu bezenzile uThixo. Nina sele nihlambulukile. Ngamazwi niwashumayele kuye. Hlalani uYesu. Hlalani uYesu. Naye uzohlala nani. Cela uvale amehlo phansi isandla sakho uvule inhliziyo yakho. Kwabavula amehlo ababhekabhekayo. Wena uvule amehlo wenza ntoni kuwe uyathakatha. Uvale amehlo uvale amehlo uvule inhliziyo yakho manje. Ngiyakusenza into zokugqwirha. Ngegama likaYesu waseNazaretha. Baba wethu namandla phambi kokufika isandla sakho. Akukade sakho Jehova. Akukade sakho Nkulunkulu. Ake wenze into entsha Nkulunkulu. Ake wenze into entsha Baba. Isandla nesandla kose siphika emthini. Masifike kuqale kusebenze wena. Ngegama likaYesu waseNazaretha. Baba ndiyathandaza. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mbambe ngomlilo lona, mbambe ngomlilo, mbambe ngomlilo. Nakumlilo yamuhla. Nakumlilo yamuhla. Nakumlilo yamuhla. Nakumlilo yamuhla. Nakumlilo yamuhla. Ngegama likaYesu waseNazaretha. Imimoya ehleli kuwe. Iyasha njengamanje. Iyasha njengamanje. Iyasha njengamanje. Nako omnye umlilo. Nako umlilo. Nako umlilo phezu kwakho mntanami. Nako umlilo phezu kwakho kubamba. Nako-ke. Njengoba ngibeka izandla zami nje Thixo ziyanyibilika izinto.
Ziyanyibilika izinto, ziyanyibilika izinto, ziyanyibalubeka njengasemva. Bamba lona Thixo wethu namandla, bamba lona Nkulunkulu. Bamba lona Jehova, bamba lona Nkulunkulu. Ngegama likaYesu waseNazaretha, bamba lona Nkulunkulu namandla. Bamba impilo yakhe naye ngomlilo, bamba impilo yakhe naye ngomlilo. Bamba impilo yakhe ngomlilo, bamba impilo yakhe ngomlilo. Bamba impilo yakhe ngomlilo. Bamba impilo yakhe ngomlilo, bamba impilo yakhe ngomlilo. Bamba impilo yakhe ngomlilo, bamba impilo yakhe ngomlilo, bamba impilo yakhe ngomlilo. Ngegama likaYesu waseNazaretha, bamba impilo yakhe ngomlilo. Bamba impilo yakhe ngomlilo, bamba impilo yakhe ngomlilo, bamba impilo yakhe ngomlilo, bamba impilo yakhe ngomlilo. Bamba impilo yakhe ngomlilo, bamba impilo yakhe ngomlilo. Egameni likaYesu waseNazaretha, mbambe naye ngomlilo, mbambe naye ngomlilo, mbambe naye ngomlilo. Ngegama likaYesu waseNazaretha, ngiyathandaza Nkulunkulu namandla, bamba naye lona Nkulunkulu, bamba naye lona Jehova, bamba naye lona ngomlilo, Nkulunkulu namandla, bamba naye lona ngomlilo, mbambe ngomlilo. Amandla omlilo phezu kwakhe, amandla omlilo phezu kwakhe, isaphi. Bamba isandla sakho vala amehlo. Bamba nomntana ngomlilo Nkulunkulu njengamanje. Nakho umlilo phezu kwakhe, nakho umlilo phezu kwakhe, nakho umlilo phezu kwakhe, nakho umlilo phezu kwakhe. Choke yakhe lapha. Yakushabu. Fire. Babona amandla ngiyathanda izinto ezihleli kulo mntana esiswini. Siyatsha right now. Siyatsha ngoku. Ngegama likaYesu waseNazaretha, mbambe ngomlilo naye, mbambe ngomlilo njengamanje, nakho umlilo yakubamba phela emzimbeni. Onke okuhlala kuwe kuyathi. In the name of Jesus, ngizothandazela wena, ngizothandazela. Utanyaza, bawona amandla ngiyathandaza. Bamba naye lona Nkulunkulu wethu namandla ngomlilo, bamba naye lona ngomlilo. Bambe ngomlilo naye lona, bambe ngomlilo naye lona, bambe ngomlilo naye lona. Bambe ngomlilo naye lona, bambe ngomlilo naye lona. In the name of Jesus, bamba naye lona ngomlilo. Bamba naye lona ngomlilo, bamba naye lona ngomlilo, bamba naye ngomlilo, bambe ngomlilo, bambe ngomlilo, bambe ngomlilo, nakho umlilo phezu kwakhe, nakho umlilo phezu kwakhe, nakho umlilo phezu kwakhe, uyabamba. Nakho. Yakhela umlilo washofu yakhela. Uyambapha. Ngegama likaYesu waseNazaretha, thatha umlilo. Thatha umlilo. Thatha umlilo njengamanje. Ngegama likaYesu waseNazaretha. Angayi ngasemva ngaphambi. Angayi ngakuzakwatha umlilo. Mbambe ngomlilo nalona. Mbambe ngomlilo naye lona mayingcwele. Mbambe ngomlilo naye lona. Ngegama likaYesu waseNazaretha. Nangumlilo phezu kwakhe, nangumlilo phezu kwakhe. Nangamandla omlilo. Thatha umlilo mntanami, thatha umlilo. Thatha umlilo njengamanje. Ngegama likaYesu, mbambe ngomlilo, nakho umlilo, thatha mntanami. Nakho umlilo mntanami, bamba mntanami, nakho umlilo bamba mntanami. Ngegama likaYesu waseNazaretha, nakho umlilo mntanami, nakho umlilo mntanami, nakho umlilo. Ngegama likaYesu. Kubatsha umlilo, bamba umlilo, nakho umlilo mntanami, thatha umlilo. Thatha umlilo ngegama likaYesu. Nangamandla omlilo mntanami wathatha. Jonga ayahla emzimbeni wakho, ayangihla emzimbeni wakho, ayakubamba ngoku. Ayakuhla ngoku. Ngegama likaYesu waseNazaretha, mbambe ngomlilo lo muntu. Yaphefezela umlilo. Phezu kwezinto ezihlala kulo mntanami, siyatsha.
Ziyasha, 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 ziyasha. Ngegama likaYesu waseNazaretha. Phezu kwabantu uNkulunkulu onamandla. Amandla omlilo phezu kwabo, amandla omlilo phezu kwabo, amandla omlilo phezu kwabo, amandla omlilo phezu kwabo. Thatha umlilo mntanami, thatha umlilo, thatha umlilo, thatha umlilo, ungena kuwo. Ungena kumlilo mntanami, shongo, ungena kuwo, ungena kuwo, ungena kuwo, ubambile. Ubambile mntanami, ubambile, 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 ubambile. Ubambile, ubambile. Into ehlele kuwe iyasha, iyaphelele, iyaqashuka, iyahluleka. Ngegama likaYesu waseNazaretha. Yathandaza phezu kwakhe, ngiyathandaza phezu kwakhe. Mbabe komlilo lo muntu, mbabe komlilo lo muntu, mbabe komlilo lo muntu. Ngegama likaYesu waseNazaretha, amandla omlilo phezu kwakhe. Amandla omlilo phezu kwakhe, amandla omlilo phezu kwakhe, amandla omlilo phezu kwakhe. Amandla omlilo phezu kwakhe, ngegama likaYesu waseNazaretha. Bambana yelona uNkulunkulu ngomlilo, bambana yelona ngomlilo, bambana yelona ngomlilo. Bambana yelona ngomlilo, bambana yelona ngomlilo, bambana yelona ngomlilo, bambana yelona ngomlilo, bambana yelona ngomlilo. Ngegama likaYesu waseNazaretha ngiyathandaza. Phezu kwakhe Thixo wethu onamandla. Kunomlilo namhlanje. Sesizovala siyaphethuka. Ngoba siqhubeka sihlalaze laba bantu. Khona umuntu othi mina namhlanje khona into odecide enhlizweni yami ukuthi nami ngiyazifunela bona ukuzamukela inkosi. Lapho ukhoyo kulo ndawo kuyo ufuna nje isandla ma Thixo ufuna inhliziyo. Ngicela lokhu usemva usithi isandla sakho. Uthi namhlanje ayidecide ngiyayifuna inkosi nami ebomini bami. Ngicela usiphakamise isandla sakho apho ukhoyo. Ngiyayifuna inkosi woza mama mkhawuleza, khawuleza, khawuleza woza mama baleka. Ngicela simeni kakuhle, simeni kakuhle ngapha, simeni kakuhle ngapha. Ngicela simeni kakuhle ngapha, ngicela simeni kakuhle ngapha. Balungisele. Ngicela ngabikho kuhlekayo. Uvala amehlo akho uvuthiswe yakho. Khona wena uvuthalaza nawe. Lithuba lakho nawe ungangenwa inkosi namhlanje. Ngicela uvala amehlo akho phambi isandla sakho zoyithuva uvula inhliziyo yakho. Thandaza lo mthandazo oveni kwami, sivale isigodlo bethi Nkosi uYesu. Incede namhlanje. Hlangula impilo yami. Thatha isigqibo sokwamukela wena njengenkosi. Ngena emphefumulweni wami namhlanje. Yesu Kristu ngiyakwamukela. Sukela namhlanje ubheka phambili. Ngiyasindiswa. Ngisindisiwe. Ubomama bonke ngegama likaYesu. Ngiyakholwa Yesu uyaphila. Ngiyakholwa Yesu uyena kaThixo. Ncede Yesu kwesi sigqibeni sithathayo. Ungabuyele emva ngegama likaYesu waseNazaretha. Bala amehlo wakho ngiyathandaza. Bawona amandla ngiyathandaza. Malubeka izandla zami phezu kwabo kungena inhlahla. Kungena impumelelo, kungena ukuphumula. Kungena Thixo wethu inkululeko. Kungena amandla amasha. Kungena umncedakalo. Kungena Thixo wethu i-deliverance. Njengoba elana nje Thixo wethu onamandla izokwenza lokho. Mbambe lo mntu ngomlilo, mbambe lo mntu ngomlilo, mbambe lo mntu ngomlilo, mbambe lo mntu ngithemba baba lapha abantu bazothandaza. Kwenzela ngabe ngoba ndaboni ngicela nize ngapha. Ngicela nize ngapha abaninzi abantu abasendleleni, ngicela nize ngapha. Bamba naye lona ngomlilo, bamba naye lona ngomlilo, bamba naye lona ngomlilo, bamba naye lona ngomlilo, bamba naye lona ngomlilo. Mbambe naye ngomlilo, mbambe naye ngomlilo. Wosa ngapha ngaku. Ngegama likaYesu waseNazaretha bamba naye lona ngomlilo. Bamba naye lona ngomlilo, bamba naye lona ngomlilo, bamba naye lona ngomlilo. Ngegama likaYesu waseNazaretha. Siyathandaza. Ake simele ngenyawo zethu sonke. Ufuna sizoqhwaba izandla sithandaze senu. Sibulele uNkulunkulu. Ufuna lento ngiyabulela bawo. Egameni likaYesu vala amehlo akho uthandaze. Egameni likaYesu ungavumi uSathane kuvala umlomo. Uba ungakwazi uthandaza biza umlilo. Egameni likaYesu waseNazaretha. Uyalalela.
Iqiniso uNkulunkulu ayithethileyo kuwe. Hlalani elizweni. Hlalani. Hlalani enyanisweni. Egama likaYesu Kristu waseNazaretha. Baba, ngiyathandaza. Siyabonga kakhulu Jehova. Siyabonga Mhlekazi. Siyabonga Thixo wayichitha igazi. Siyabonga Mkhala wezithuko. Alidunyiswe Nkosi igama lakho. Alaziwe ubukhulu balo. Izulu lakho malivuleke phezu kwalevuselelo. Egama likaYesu waseNazaretha. Abantu bakwaVillage 7 Thixo wethu onamandla bayawukhululeka, bazayibela le njini, bazawuqina ngegama likaYesu. Noma uSathane efika, abazuphelelwa ngamandla bazokwazi ukulwa ngegama likaYesu waseNazaretha. Umlilo! Egama likaYesu ophilayo. Baba wethu onamandla, ekhefelizelaya, alikho ithimoni nelinye elingagqiba ngobomi babantwana bakho. Umkhulu wena kulalowo osezulwini, umkhulu Jehova kulalowo osehlabathini. Phakama! Thando kaJehova, phakama, Mhloniphi kaIsrayeli, oyisayo, okhophozayo. Ewe lo waziwayo, unguye ophilileyo. Sibeka ithemba lethu kuwe ukuze thina sithuthuzeleke. Baba, siyabonga kakhulu. Umuntu nomuntu ongene ngaphakathi simbhaptiza ngelanga lomlilo. Umuntu nomuntu Jehova, amandla omlilo egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Umuntu nomuntu uNkulunkulu ophilayo makakhululeke, makadilivarishe egameni likaYesu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu Jehova. Siyabonga Mhlekazi. Siyabonga Qhawe lamaqhawe. Siyabonga liwa laphakade. Okwakho Nkosi kuyamangalisa. Sona wenzela Thixo wethu namhlanje. Sibonga ngathi insuku yokugqibela eli. Makubhale emiphefumulweni yababantu. Makubhale ezinhliziyweni zabo. Uthi kukhona uThixo okhoyo ezulwini. Yena akaveli eminye imihlobo. Unothando lweqiniso. Unothando lenene. Ngegama likaYesu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu Thixo wethu onamandla. Ngathi udumo lonke Jehova wethu. Ngegama likaYesu waseNazaretha. We thank you, Jesus. Sicela kukhona umuntu ogulayo, nogulelwayo, nodinga ukubeka izandla. Ukhanya usuzothandazela. Egameni likaYesu ucela ugijime. Uzothandazela. Abona amandla ndiyathandaza. Phezu kwakhe ndibeka umlilo. Ndibeka amandla omlilo phezu kwakhe. Whatever situation esengayo, ayilungiswe namhlanje. Ayilungiswe namhlanje. Ayilungiswe namhlanje. In the name of Jesus. Ngegama likaYesu nasemvadoda. Nceda lo muntu Thixo, nceda lo muntu uNkulunkulu. In the name of Jesus. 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 Nceda lo muntu uNkulunkulu wethu namandla. Whatever situation esengayo, yaphakishiya hamba ngoku. Ngegama likaYesu waseNazaretha. Ngoba ingxaki yakho ungayicelanga, uNkulunkulu will solve it. Baba, nangu umntwana wakho. Dila nale meko. Dila nale meko. Dila nale meko. Kwazi wena Nkosi into ezimqhubekayo. Kwazi wena uNkulunkulu wezimidlalo. Ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Kwazi wena Jehova. Kwazi wena. Kwazi wena uNkulunkulu wethu ophilayo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwazi wena phezu kobomi bakho, kwazi wena. Hlabela ukuthi Nkosi iyakwazi usikudingayo. Kwazi wena uNkulunkulu phezu kwalokho. Thina nezimeko Thixo. Into yonke njengoba ngithetha nje kunetha into engathi imvula yomlilo. Yanetha. Phezu kwayo yonke le yathi kuneqhange lomlilo ngegama likaYesu. Sibonga.